Kan gua udah kasih 100.000. Minta lagi. Gimana sih lu nggak redo apa? Nolongin. Biar redo, biar ikhlas. Udah dikasih 100. Udah gua kasih 100.000 kan, baru uang kertaknya. Sama siapa, Pak? Sekarang mau uang sambal, gua sambelin lu bertiga. Tapi saya kan nggak kebagian, Pak Amir. Lu yang benar lo. Mungkin. Jadi pemimpin yang benar lo, jadi pemimpin hansip aja lo. Udah kagak benar, nggak dibagi. Nih, tanya nih, anak temen gua. Pokoknya si Jaim nggak bakalan labik lagi kerami. Apa namanya? Labik kerami. Lu ngomong apa sih lu? Prokem. Sih kagak ngerti. Apa Soal si Jaim, ya pulang lagi ampe dia gedein hati. Udah nggak ada apa-apanya si Jaim, udah nggak ada di sini, Pak Amir. Oh. Waduh, Rin, nggak usah ngerepotin ah. Wah, ini lagi begini ya. Bang, air dong ya. Silakan. Ntar katanya saya nagih air minum kemarin. Bang, wah, jangan kamu Ya, makasih banyak Pak Amir. Biasa, guys. Kita kan sama tamu ya. Tapi memang saya percaya, Pak Amir nggak salah mirip petugas. Ketiganya Hansip super, Pak Amir. Silakan. Bener-bener jadi Kenapa sih? Apa mula-mulanya sih? Mula-mulanya, gua lu hitung apa, Dirin? Lah emang hitung apa? Bukannya Bapak Hansip kan? Apa sih, Pak? Apa sih? Iya, gua ansip. Iya, emang kenapa? Mali udah dapat air, Pamir udah. Ya, Tombel udah. Masa gua piring melulu? Bukannya begitu, Pak Hansip di sininya nggak muat. Apa nggak bisa ini piring ditumpuk dulu, ini baru dia atur. Takut banget kagak minum ya. Silakan. Udah, Pamir. Silakan. Jadi Pamir, ini bakal Pamir ya. Oh, Biar, tadi kan di jalan pesen, jangan suka ribut di rumah orang malu. Ini tehnya habis kan, tinggal susu doang, bagaimana kan? Hah? Susu. Udah. Nih. Motor saya enak makan susu, nggak usah. Enak. Ini dah, kalau gitu mah. Ini jadi Pamir kagak minum jadi. Silakan. Lo ceritain tuh nih persoalannya. Bener-bener Pak Amir nggak salah mata, nggak salah pilih. Nyuruh Hansip 3 ini untuk nangkep si yang tadi. Jaim. Wah, itu manusia. Kalau bukan saya bertiga, mundur Pak Amir, mundur. Mundur. Orangnya gedenya 3 kayak Pak Amir. Jangan apa yang lihat adatnya, lihat mukanya orang udah takut. Takut. Sangar mukanya. Kayaknya Pak Bodong beruntung punya mantu dia. Maka ini Pak Amir. Terus lu pakai ilmu apa? Ya saya pikir sepinter-pinternya maling, sebodohnya artinya petugas. Petugas. Nggak ada mungkin saya harus mundur. Saya udah sumpah kok. Sumpah, ya? Lebih baik mati daripada saya mundur, Pak Amir. Percaya Itu nggak? dia. Sebelum saya ngomongnya tos dulu nih. Atas saya. Yang bisa orang tos di atas tangan sini. Ya itu kemana aja jatuhnya Pak Amir? Ngomong-ngomong nih saya ngomong. Silakan. Ceritanya begini Pak Amir. Emang itu orang lincah ya namanya penjahat. Bener nggak? Iya. Begitu dia lompat kanan, saya ikutin. Saya lompat ke kanan. Iya. Saya pikir mau kemana lagi dia hari ini? Dia lompat ke kiri, saya lompat ke kiri. Yang bener aja, Rin. Kok kenapa? Waduh. Lu kan bodoh lu ngasih dia. Sekarang gua kelas kosong dikasih. Lu gimana urusan lu ini dudungan lu, Rin? Sabar. Dia mau macem-macem sama orang lain. Sabar. Nyebut. Saya kalau nggak lihat Pak Amir. Nyebut. Emang ada begitu Pak Amir. Oh, begitu. Begitu dia lompat ke kiri, saya lompat ke kiri. Kiri, lu ikut. Nur ngadep. Saya tangkep, Ditangkap si Nur. saya tangkep, saya oper lagi. Saya oper ke bodong, angkat ke belakang, ada sama di sana. Kamu bisa. Oleh. Ini main bola. Lah kayak orang main bola ya oleh-oleh begitu. Ini sini. Lo bisa main tangkep sono oper sini kayak main bola. Saya kira kira ngomongin rumah si Jaim. Atas keberhasilan, kekompakan, Pak. Oleh. Lah juragan ya jadi Olehnya nyusul. Tapi gua lagi dengerin enak-enak, gua lagi melongo. Saking gejiranya saya, itu orang sampai sekarang udah nggak tinggal. Gua berterima kasih sama lu bertiga. Ngomong. Iya, Pak Amir. Saya juga terima kasih juga Pak Amir. apa gula. Sebab tanpa ada Pak Amir, orang itu nggak bisa keluar dari sini. Iya. Cuman di sini Pak Amir perlu tahu aja. Iya. Saya kan kerja bertiga. Iya. Pak Amir, saya mau ini nih Pak Amir nih minta uang gertak. Gila, malu-malu. Minta apa? Uang gertak. Kalau tanpa kita bertiga, tuh si Jaim nggak bakalan lari, Pak Amir. Aduh. Kan. Gua udah kasih 100.000. Minta lagi. Gimana sih lu nggak redo apa? Nolongin. Biar redo, biar ikhlas. Udah dikasih 100. Udah gua kasih 100.000 kan, tapi ada uang kertaknya. Sama siapa, Pak Amir? Sekarang mau uang sambal, gua sambelin lu bertiga. Tapi saya kan nggak kebagian, Pak Amir. Lu yang benar lo. Mungkin. Jadi pemimpin yang benar lo, jadi pemimpin hansip aja lo. Udah kagak benar, kagak dibagi lo berdua. Belum lihat juga belum saya. Ini yang 100 Pak Amir pertama kasih, itu kan Pak RT yang ngambil. Tuh, dia yang ngatur lah anak-anak ini usulnya sama saya. Nah. Karena ini kerja bertiga sebagai imbalan juga tidak paksain Pak Amir. Kalau Saya kan ada, berdua berapa? kalau nggak ada ya usahain gitu. Oh, jadi anak tak ada. Usahain supaya anak-anak pada maksudnya gitu Pak Amir. Waduh, Pak Amir jengkel udah dikasih bisa jadi sampai kita nggak ada. Nasib lu berdua jadi bawahan jelek amat. Kesian Pak Amir Itulah yang saya makan, Pak Amir. Apes. Ya saya gaji nggak ada. Nggak ada. Ya, lah, dibilangin amat. Mana udah tua, eh. Mangka dari TO. Pensiun apa? Mangka dari TO. Itu. Itu. Pensiun nggak ada. Pensiun ya boro-boro Lu perhatiin nomor tua. Ya makanya saya kemarin Makanya ini saya minta Pak Amir uang kertas. Gimana kayak Berdua. Nah, gimana kebijaksanaan Pak Amir emangnya? Ya jangan nangis dong Pak Bodong, sekian amat. Ya sudah setua ini Pak Amir. Heeh. Mendingan berhenti jadi hansip ngapa? Lah, makan di mana Pak Amir? Kan, duren belah lo kan? Hah? Duren belah. Duren. Pasti duren. Wah, jangan tanya soal duren mah. Ini duren. wah senang. Ada durennya? Ada. Belum beli. Lah ini belum beli duren siapa? Apa aja belah. Oh. Dia mah cuma nanya. Ya begini deh. Ini Pak Amir, saya sekali bukan minta ala kadar untuk ganti bensin ibarat mobil buat anak-anak ini aja. Ini juga Nih. ini benar-benar bukan buat saya loh Pak Amir, buat anak-anak, buat beli rokok di jalan. Jadi gua kasih dia aja. Jangan. Soalnya kalau dikasih dia, ngaturnya nggak bisa jadi ribut. Saya nggak enak, Pak Amir juga jadi ikut malu. Biar saya ngatur. Begitu. Kok gua kasih lo? Ya nanti saya ngatur, saya kan tahu. Karena kan lo komandan ngasih lo. Ya bukan apa-apa, saya yang bisa nyusun dianya. Oh, iya. Gitu. Maaf nih bener-bener ya jangan ada. Cuman ada 100.000. Enggak apa-apa, ini terima kasih banget Pak Amir, terima kasih banget. Dia biar ikhlas nih biar enak. Waduh, segala ikhlas nyusul. saya, Pak Amir. Kalau nggak ada usulin, nggak bakal dikasih. Lapar semua. Ini udah mali gua kasih ya. Biar suka, biar redo, ya. Saya kalau ngerjain apa-apa yang nolongin masyarakat, jangan pakai ngedumel. Betul. Betul, ini betul. Jadi kita dapat dunia akhirat. Betul, Pak Amir. Dunia kalau kita lagi di persen, akhirat udah pasti kalau kita nggak ngedumel dapat pahala. Nggak ada Jadi pahalanya. ngomong-ngomong ini aja bukan kita nggak menghormatin Hansip, Iya. soalnya belum sholat. Oh, silakan. Cerita bergambar, komik, tuh 2, 3, 4, 5, komik, Nah, ini kalau Seni, jangan ada yang ngomong apa-apa. Oke, kayaknya nggak bisa, jangan ngomong apa-apa. Siap. Ya. Siap. Memberitahu, lapor, Siap, Pak RT. lapor, Lapor, makanya sampai siang. memberitahu, lapor. Lapor, oke ngasih tahu. Saya datang bertiga. Pak RT. Ya, itu aja ditulis. Memberitahu, memberitahu kan lapor. Nah, iya ini saya datang bertiga, makanya ngasih tahu. 5 kolom, lapor. Dia nulis di sini lapor. Ya, gue kira kita kali yang laporan. Pak RT. Wah, ini kerja keras saya bertiga. Apa segala perintah Pak RT, saya kagak malu. Si Jaim biar dia gagah bagaimana? Hah? Berhadapan sama saya bertiga. Out sekarang dia pergi. Sekarang buron. Yang gua perintah bagaimana lo? Ya, ini lagi bilangin, lagi laporan. Soal Jaim. Iya si Jaim yang mentok lo Pak Amir. Mana Jaim? Pergi udah, out udah nggak ada di situ lagi. Lu nggak dibawa kemari? Orang nggak ketemu. Lu sampai nggak ke tempatnya lu? Lah ini kan lagi bilangin. Udah pergi dia, Pak RT. Sampai kabur dia sekarang. Nih tanya nih. Udah nggak berani lagi ngadepin anak-anak ini. Keluar dari situ dia. Jadi nggak ada di rumah? Iya, Udah pulang nggak ada. mudik. Jaim. Nggak ada. Ya diusir dong saya. Udah nggak ada di rumah dia. Berangkat lo hari ini. Lu jangan bikin brengsek di kampung gua. Kata Jaim. Saya yang ngomong, saya yang diem. Jaim. Loh. Lu jangan pura-pura bego depan gua dah. Hah? Ini bukan ansip. Gua sebelum jadi ansip jadi penjahat dulu. Jaim ngomong gitu. Saya. Kalau ngomong bukan didengerin sih. Ada.